La semaine dernière, vous aviez eu droit à un petit quiz des bruitages issus des plus grands classiques de jeux vidéo. Je vous avais passé 20 sons différents et c'était à vous de deviner d'où ils venaient. Vous vous êtes bien agité sur le forum. Et il faut dire que j'étais très étonnée de voir aussi peu de bonnes réponses. Peut-être que maintenant vous ferez plus attention au bruitage des jeux car il constitue un élément majeur dans l'atmosphère sonore d'un jeu. Aujourd'hui, le mystère est levé. Voici les réponses. 5 sons étaient issus du tout premier Castlevania, ce sont les sons les plus caractéristiques du jeu. Sept autres sons viennent directement du tout premier Super Mario Bros. Ces sons nous ont marqués à vie. Un peu plus ancien encore, les 3 sons suivants viennent du jeu mythique Pac-Man. Et finalement, pour les 5 derniers sons, nous allons nous immerger dans l'univers du tout premier Zelda.